chini bubagrani mwktwi. Awo ta kwlai si thung, chini bubagrani imang. 24 Ramchandra Ghat ni bising khopjak Ratanpur hati o hati panda khlaijakha tini srang salo. Bwskangni February 16 salmari Chongbari o Tipra Mothano kwbang vote bai kwplai khlainani naharmungno twiwi. O panda o phai manjakha borom gwnang Ranjit Debbarma, borom gwnang MDC Rabindra Debbarma tei borom gwnang EM Suhel Debbarma no khobwi tei kubuni adongrok. Pandani paithago BJP, CPIM tei IPFT bodol yakarwi Tipra Motha o haphaikha Wanjwi bosong, Hindustani bosong tei Tiprasa bosongni 16 nukhungni 64 voter. Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Greater Tipraland maronai, maronai, maronai. Greater Tipraland maronai, maronai, maronai. Puila no nokni media no puila no hambai mario. Tini belai kheno kha tongthogo. Chwng tini Ramchandra Ghat Bidhan Sabha Kendroni bisingo khlaijak Ratanpur hatio kaisa chongmarino twi lukuthum pandao chini BJP, IPFT, CPM yakarwi 16 poribarni 56 voter tini thansani mario tai bubagrano chubanani bagwi tai ha tai dopha Greater Tipraland ni chobano teibo kwrak khaina bagwi tai bwskangni chini 16 tarik je chongmari o androso mari o teibo kwbang kwbang khe vote rinani bagwi borok tini chini logi phaikha. Puila ono borokno hambai mario. Omo hai khlaino sal brum brum chini mo Ramchandra Ghat amchaini kwbangma tama mukli, tama wanjwi bosong, tama Tiprasarok kwbangma borokni 5 bosor BJP IPFT ni borokni oposason, borok je jumlabas, thokaibas no saimanwi borok twrwk twrwk chini bodolo phai tongo. Tini chini mo nokni bisingtwi chwng koina muchungo. Tabuk phano jara o chini thansani mari phaiyako, chini takhuk tei bukhuk chwng chini amchaio tongthotok, chathotok, bulai walai kwrwi, tai chini amchaini development khainani bagwi, Greater Tipraland tumnani bagwi norokbo ta karjak thung, norokbo twrwk twrwk chini bodolo phaibai sidi, ebong noroknobo omo hai khe no chwng kha bai khuk bai kai nokno chwng lamsoknai. Hambai. আমারে অনেক দুঃখ দিছে, আমি ওখানে আনারসের লগে আমি জয়যুক্ত করি। আপনি কি উদ্দেশ্যে ত্রিপুরা মথা কি বল পেয়ে আপনি আসছেন? আমারে অনেক অশান্তি করছে, আমার মাথা ফাটাইছে, গাড়ি ভাঙছে, তার জন্য আমার সেটা ভালো লাগছে না, আমি এখন আইছি, আমি ত্রিপুরা মথা।